Tuni 19 June 2026 nin lou chu hut khat thedoh in aum tan. Hiche hi kum dang sanga kamathe kum ti ding ahin. Lou jao ho lunglitna jal in tui hi akikihom hom in, tui lama tui hi tamlou ahin. Kei toh loi ho lhang langa lou jao ni le thum khu eipe masa uvin kathedoh tauve tunin. Lou jao ho tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, abana hin bol diu, amahon jong van daitui, van gu, ninglhingsetna Pathen in apeh dingin itaopeh uvin. Chukit le kei sanga tampipi la dingin toh, Pathen henga kathumpeh in, ninglhingsetna inchen semjouna le insung mite ho toh lungkhat tah a aga alo theina diuvin, tohkhompi ho lunglen tah a tui ei-ot ho ti taute jouse chunga kipa thu iphong uvin, tua keiho hi athedoh dan kahiuve. Ipi le ahung ke lang ni nga ni gup jou dang la khun hung ke mai thei ahitan. Chulang teng le jong chun ana update kit u tin, itobang bang ipi tiam ti ho chu hin avet kit diu mai inte. Kipah e, ve ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit e.